ما أظن أن أحدا ممن على وجه الأرض من البشر ينكر علي ما فعلت أو يذمني به، لأنني رجل أوجب علي ديني أن أدافع عنه وعن أرض أهله المتمسكين بعروته الوثقى، فقمت بذلك وبذلت وسعي فيه ما استطعت. ولما ظهر الانتهاء أجل القيام بهذه العبادة التي حزت بها ولله الحمد شرف الدنيا والآخرة، وتلاشت الهمم وتقاعدت العزائم ونفذ ما كان عندي من المواد والأسباب التي كان القيام بها، سلمت وقلت أن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده، فهو أقامني حيث شاء وأقعدني حيث شاء. الأمير عبد القادر بن محي الدين. حينها وقع معاهدته المعروفة مع الجنرال لامورسيير يوم 23 ديسمبر 1847 على أن يسافر إلى المشرق، لكن تجري الرياح بما لا تشتهي السفن، ففرنسا لم تفي بوعدها إلا بعد 5 سنوات. كان في البدء السفر إلى تولون حيث قلعة لامالغ في سنة 1847، ومنها إلى بو سنة 1848، وانتهى به المطاف إلى هذا القصر، قصر أمبواز في وسط فرنسا، والذي مكث فيه من 1848 إلى 1852 ميلادية مع مجموعة من ذويه. من هنا يبدأ الدخول إلى شاتو دامبواز. ولعل الأمير عبد القادر مشى من هنا. Alors d'ici on aperçoit un petit peu comment c'était à l'époque. Le vieux château fort était derrière vous, sur la pointe ouest, là où vous avez les drapants, à dominer la Loire, la Loire est juste derrière. On avait là où vous êtes en fait un fossé défensif. Ce fossé avait été transformé sous Charles VIII, on avait jeté à cet endroit. Tout à l'arrière, c'était l'entrée principale, cette grande porte qu'on appelle la porte des Lions en anglais, parce qu'il y a un fossé, le fossé rond derrière. Voilà, avec des parties qui datent du XIe siècle, pour ce mur. La grande salle du conseil. Alors, imaginez-vous peut-être en 1840, par exemple, sous le règne du dernier roi des Français, qui est sur votre gauche ici, le grand Louis-Philippe. Louis-Philippe de la famille des Orléans, donc de la famille propriétaire du château d'Amboise au XIXe siècle. Alors Louis-Philippe, il a une histoire assez originale. Tout cet étage est dédié à lui et à sa famille, aux derniers propriétaires des lieux, qui ont entièrement restauré, financé de longues restaurations du château d'Amboise pour le XIXe siècle. هذه صورة للأمير عبد القادر رحمه الله، صورة حقيقية أخذت حينما كان هنا بقصر أمواز، وفي ذاك الوقت بدأنا نأخذ الصور، اكتشاف الصور، وهذه صورة حقيقية للأمير عبد القادر بن محي الدين رحمه الله. الأمير عبد القادر بن محي الدين رحمه الله.
رحمك الله يا الأمير عبد القادر بن محي الدين. أما هذه c'est un portrait fait à la main de l'émir Abd el-Qader. Voilà, des collections du duc d'Aumale. Le duc d'Aumale a aussi été chargé de la colonisation en Algérie. Il a été gouverneur de l'Algérie pendant pas mal d'années et les troupes du duc d'Aumale se sont longtemps battues contre l'émir Abd el-Qader. L'émir Abd el-Qader qui est représenté ici et en photo ici, l'un des grands chefs de la résistance algérienne lors de la colonisation. L'émir Abd el-Qader qui était un chef religieux à la base, va devenir un grand chef militaire par la force des choses. Il va être le seul à réunir vraiment les tribus algériennes contre l'envahisseur français et il va se battre pendant plus de 15 ans contre les colons français. Alors l'émir Abd el-Qader va résister, il était avec sa smala, la smala qui était sa base arrière, un petit peu, là, il y avait femmes, enfants, personnes âgées, des expressions de la smala. Lui c'est aussi une ville nomade qui a reculé en face à l'avancée des Français. Et Abd el-Qader, qui se bat pendant 15 ans, au bout de 15 ans pour éviter le massacre des siens, va finir par se rendre. Alors Abd el-Qader se rend en échange de la promesse d'un exil en terre musulmane. Les Français promettent. Abd el-Qader embarque avec tous les siens, qui s'attendaient à arriver en terre musulmane. Abd el-Qader et les siens, une centaine d'Algériens, arrivent à Toulon, puis à Pau, puis ici, au château d'Amboise. Terre peu musulmane, et 1848, l'année où ils sont arrivés. Son cas a fait longtemps débat à l'Assemblée nationale. C'est un personnage qu'on estime beaucoup, Abd el-Qader, mais il fait trop peur, certainement. On ne veut pas lui rendre sa liberté, on a trop peur qu'il revienne en Algérie. Donc on décide de le garder en résidence surveillée au château d'Amboise, qui avait été mis sous séquestre. Donc imaginez la tête des Amboisiens qui vont débarquer. Alors à ce moment-là, c'est 80 Algériens qui viennent en fait habiter au château pendant 4 ans. C'est les derniers résidents vraiment célèbres du château, puisque la famille des Orléans n'a jamais vraiment habité ici, ils ont été de passage. Voilà. Alors ils sont enfermés ici pendant 4 ans, une vingtaine d'entre eux vont mourir ici, ils sont enterrés aujourd'hui dans les jardins du château d'Amboise. Dans ce grand château royal, on a un petit cimetière musulman qui leur est dédié. Et voilà, alors ils ont une certaine ouverture ici, à la chrétienté notamment, parce qu'il y avait 2 sœurs à leur service, pour les soins, pour les naissances, etc. Et Abd el-Qader a reçu la visite des évêques, de prêtres qui viennent de Tours. C'est peut-être pour ça. Alors après, ils ont été libérés au bout de 4 ans par Napoléon III. Alors la famille a pu revenir en Algérie, Abd el-Qader. On lui a interdit de revenir en Algérie. Il a dû s'exiler, il est parti à Damas, en Syrie. Il a eu une longue vie après ça, Abd el-Qader. Il s'est plongé dans la religion et la spiritualité. Aujourd'hui, c'est un des grands maîtres du soufisme, Abd el-Qader. C'est aussi un des grands personnages de l'histoire de l'Algérie. Ce que je voulais dire, c'est qu'il a été célèbre. C'est intéressant de savoir qu'à la fin de sa vie, c'est un homme qui a été célèbre pour avoir œuvré pour la paix entre chrétiens et musulmans, puisqu'il a sauvé de nombreux chrétiens de Syrie. Là-bas, il est très célèbre. Les chrétiens fuyaient les massacres, qu'il y avait eu des massacres contre les chrétiens en Syrie au 19e. Abd el-Qader en a sauvé beaucoup. Et voilà, il est célèbre là-bas pour ça. Alors, c'est un personnage illustre pour les Algériens, je disais. À l'indépendance de l'Algérie, il faut quand même savoir que son corps a été rapatrié. On a fait venir son corps de Damas à Alger. Il y a beaucoup de monuments à Abd el-Qader aujourd'hui en Algérie, sur la monnaie algérienne. Enfin bon, voilà, un des grands personnages célèbres qui finalement est un des derniers à avoir aussi résidé au château d'Amboise. Voilà, messieurs, dames, je termine avec ce grand personnage. On va pouvoir terminer la visite sur le toit de la grande tour cavalière qui domine la Loire. Le plus beau panorama de toute la Loire. Voilà. كان الأمير يتجول في هذه القلعة وكما نرى هذه القلعة التي تطل على النهر. كان الأمير عبد القادر رحمه الله يتجول هنا. كانت هذه المناظر التي ترون في ذاك الوقت. هذه مناظر بدون شك كان يراها الأمير عبد القادر رحمه الله وعائلته.
ثم على ما أعتقد أنه كان يخلو في هذه القلعة، في أعلى هذه القلعة، فكان يخلو يقرأ القرآن ويعبد الله ويذكر الله كثيرا في هذه القلعة هناك. ها هي القلعة التي كان الأمير عبد القادر يعتزل فيها ويذكر الله كثيرا. القلعة مغلقة إلا من هذا. طبعا كان يمر من هنا، كان يمر بدون شك من هنا، وكان يصعد إلى القلعة هناك ليذكر الله وينعزل في هذه القلعة هناك. هذه بدون شك ممرات كان يمر منها الأمير عبد القادر في هذا القصر. هذه الممرات كلها، ولعله كان يصعد من هنا كذلك إلى تلك القلعة. لو فرشت لي سهول فرنسا ومسالكها بالدباج لن أقبل السكن بها، ولن أسكت عن المطالبة بإنجاز الوعد الذي بيننا. ها أنا بين أيديكم فافعلوا ما بدا لكم، لقد كنت أرى نفسي ضيفكم فجعلتموني أسيركم. وهذه اللوحة الفنية للرسام أنج تيسيه، والغير موجودة أصلا في قصر أمبواز. أردت أن أشد الانتباه إلى هذه اللقطة، حيث تقبل أم الأمير لالا الزهرة يد نابليون الثالث بمناسبة إطلاق سراح ابنها الأمير. ثم قرأت هذا المقطع من كتاب تحفة الزائر في مآثر الأمير عبد القادر وأخبار الجزائر. قدم له الأمير والدته فقبل البرنس يدها. أعتقد أن العادات والتقاليد عند الفرنسيين أن يقبل الرجال أيادي النساء، وأن لا وجود للظاهرة عند الجزائريين والعرب عامة، والله أعلم. نعتقد أن الأمير كان في هذا المكان، كان واقفا هنا حسب اللوحة الزيتية، وكانت أمه هنا. وفي اللوحة نرى أنه كانت تقبل يد نابليون أثناء إطلاق سراحه. أعتقد أن هذا هو المكان، والله أعلم، على حسب التوصيات والنصائح المعطية لنا. كما ترى هنا، نرى هنا مثلا في الرسم، نرى هنا مثلا أم لالا الزهرة أم الأمير عبد القادر، والأمير عبد القادر خلفها هنا، وهنا جمع غفير، ومن هنا الساحة للخروج. نعتقد هذا هو المكان، والله أعلم. فقد الأمير خلال سجنه بقصر أمبواز العديد من ذويه: خديجة ابنته، مباركة زوجته، أحمد ابنه، فاطمة خادمته، وغيرهم ما يقارب 25 فردا، رحمهم الله أجمعين.
نذكر مما ألفه الأمير في سجنه بقصر أمبواز رسالته المقراض الحاد لقطع لسان الطاعن في دين الإسلام من أهل الباطل والإلحاد.